Saya sekarang di atas kapal tanker di Selat Hormuz. Ini kapal kedua dari Indonesia yang berhasil melintas. Kita baru saja melewati titik paling rawan. Kapal pertama sudah beberapa mil di depan. Di sebelah sana ada kapal Strangkus untuk kapal patroli Iran yang ikut mengawal. Bendera mereka berkibar jelas di buritannya. Kami mohon doa dari teman-teman semua. Semoga kami bisa melewati perairan ini dengan aman dan pulang ke Indonesia dengan selamat. Jadi kalau mau ikut terus bagaimana kami dikawal sampai aman, silakan ikuti akun ini. Kalau penasaran soal Laut Hormuz atau ingin tahu cerita lain, tulis saja di kolom komentar. Sebisa mungkin akan saya jawab. Terima kasih sudah mendukung kami.